Salmo 2. Ipatul nga pinili nga Diyos. Ngatta tamarebelde in nasyon ira, ngatta tamaplano ira, taawan to kwenta na. Ipatul ira tatangarabunan, ana imamaguray ira, ay mataraday nga tumubang tayafu, tuangi tapatul nga pinili na. Et tam nga pagimmangan ipamaguray da, kuda nga kagyan. Ana iwalik tam, ipakawayada ni tam. Tatrono na talangi, igalagalo na yafu ira. Uyawan na iplano da nga awan to kwenta na. Korayan na ira, gafuta lusaw na. Anasingan na ira, tabatu na. Kagyan na. Ipatul ko nga pinili, inipe ta trono, tasyon nga bukig ko nga masanto. Kagyan na patul. Ilamuyag ko ibilin na yafu, kinaginanyakan. Sikaw i anak ko, toye nga agaw ay nabalin nga tuyamam. Makidaw ka ay iyawa ko ngamin in nasyon nikaw. Kuam ngamin gata utun na davunaw. Baston nga balayang ipanaral mo nira. Maraki makam mo ira, tukun na banga. Si kamu nga patul, maggina kamu ana mapalak kamu. Si kamu nga mamaguray, gigyamuan nu yaw nga tuddu. Maserbi kamu nga sigasing tayafu. Mamakakwa kamu sa, ana mamipig kamu. Tanuari, mabi nga mabatu yaya, ay gaba laman, nga matay kamu nga na. Mapalag, danuri umay nga makiyego sa. Salmo 2. Salmo 2. Ipatul nga pinili nga Diyos. Ngatta tamarebelde in nasyon ira, ngatta tamaplano ira, taawan to kwenta na. Ipatul ira tatangarabunan, ana imamaguray ira, ay mataraday nga tumubang tayafu, tuangi tapatul nga pinili na. Et tam nga pagimmangan ipamaguray da, kuda nga kagyan. Ana iwalik tam, ipakawayada ni tam. Tatrono na talangi, igalagalo na yafu ira. Uyawan na iplano da nga awan to kwenta na. Korayan na ira, gafuta lusaw na. Anasingan na ira, tabatu na. Kagyan na. Ipatul ko nga pinili, inipe ta trono, tasyon nga bukig ko nga masanto. Kagyan na patul. Ilamuyag ko ibilin na yafu, kinaginanyakan. Sikaw i anak ko, toye nga agaw ay nabalin nga tuyamam. Makidaw ka ay iyawa ko ngamin in nasyon nikaw. Kuam ngamin gata utun na davunaw. Baston nga balayang ipanaral mo nira. Maraki makam mo ira, tukun na banga. Si kamu nga patul, maggina kamu ana mapalak kamu. Si kamu nga mamaguray, gigyamuan nu yaw nga tuddu. Maserbi kamu nga sigasing tayafu. Mamakakwa kamu sa, ana mamipig kamu. Tanuari, mabi nga mabatu yaya, ay gaba laman, nga matay kamu nga na. Mapalag, danuri umay nga makiyego sa. Salmo 2.